Бисмиллахь. ДагадогӀу суна, тхо дӀадоьлхучу хенахь, соьл хьалха ваьлла волчу цхьана васас соьга схьа а хьожуш, шен чийтара цхьа бехо цӀазам хьа а баьккхина, вела а къежна, хьажа, цӀазам бу олуш. Цхьа хетарехь, дуккха а киснахь лелийначу тера дара цо иза, хӀунда аьлча дукха чӀаппелла бара иза. ЧӀаппелла бара. Цо хьа а бестина, шен чийтаре схьабаьккхинчул тӀаьхьа китаран, жима цег тоьхчинах: «ХӀа, кхалла хьайна, кхидӀа иштта кхечаьрга дӀало», — элира. Цу кепара ша и биъчи, ша а вузур воцуш, шена а тоьар боцуш болу и цӀазам цо массаьрга а кхоллуьйтуш, цу кепара сагӀа дира цо. Амма лууш дерг хӀун ду цигахь? Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Цхьаьллиг цхьаъ ма вац шух, иман диллина, иза хиллалц шена дезарг шен вешина а дезаш. И Ӏибадаташ а, и хьадисаш а шайн дегӀаца гайтора цара, шайн масаллица, шайн леларца гайтора цара. Шена и биъчи, цуьнгара жоп деха цхьа а вацара, я иза цхьаьллиг цхьаьна гуш, я цуьнга хьежа дог догӀуш а вацара цхьа. Амма хӀетте а цо сагӀа даьккхира, шена дезарг шен вежаршна а дезаш, цо ша а цег тоьхна, кхечарна а цуьнах цег тоха, чам баккха, кхалла, кхечарна а дӀабахьийтира. Иштта аса сайна тӀехь вогӀучуьнга, цо шена тӀехь вогӀучуьнга и цӀазам а иштта бекъира оха. Суна ца хаьа, маса стагана иза кхаьллина хир бу. Амма иштта дӀабахара-кх иза, могӀаро кар-кара дӀа а луш. Цу кепара ма чӀогӀа хаза дара иза, и вежаралла. ВаллахӀи, цигахь йолчу халоно, мацалло, шелоно, оццул и чӀогӀа доллушехь, амма цигахь долу вежаралла дуй, иза вежаралло и шелонах йовха йолуш санна, и мацалла вуьзна волуш санна ма хетийтора. Хьуна уллехь тешаме волуш, хьуна сагаталуш волу и ваша, эца вашо шега гойтуш долу вежаралла, хьуна ша везара, хьуна ша гатдеш долу са гайтарца, шелонах йовхо а тарлуш, мацаллах токхе хилар а тарлуш, оццул чӀогӀа хаза ма хилара иза. Иштта тхо дӀакхечира цхьана Ӏин чу. Цу Ӏин чохь а кхин а чӀогӀа шийла яла. Цигахь мел шийла яла хьуна аьлча, АллахӀ Делора хьан мер Ӏуьргаш ахь чу хӀаваъ оьстича, шелонна яга ма йора. Оццул чӀогӀа шийла яра. Ахь туй тоьхча, и хьан туй охьадожале, цуьнах ша ма хилара. Оццул чӀогӀа шийла ма яра иза. Тхо цу Ӏин чу кхаьчча, цигахь хьалхе йина шиъ тоьла яра, лахахь а, иштта лакхахь а. Шаьш йина чохь пеш а йолуш, хьалххе кечйина. Иштта дечиг а долуш, чохь а, арахь а. Иштта тхан Ӏинна гудехьа даьхна хьалхе а кечдина, саьнгалш а дара, мостагӀа тӀевогӀучу хенахь цунна дуьхьал вала. Цу кепара цигахь йолчу шелонна 15 минотехь бен уггар дукха 10-15 минот, амма 15 миноталла дукха арахь гӀаролехь Ӏа ца лора, оццул чӀогӀа шийла йолуш. Амма цу хенахь а вежаралла юха а чӀогӀа дара. И мел чӀогӀа дара хьуна аьлча, хӀоранна хаьара арахь шийла юйла. Цундела и 15 минот яла а ле, 10 минот яьлча, 8 минот яьлча аравалара, цхьаъ а и арахь верг гӀаролехь волчу ша чу ваийтархьама вахвалийта. Иштта я масала, ша хӀинццехь цхьа ах сахьт хьалха чу веана бен воццушехьа, масала, шел хьалхе чу веана волушехь кхиниг, хӀан, со воьду, хьо а со дика вахвелла ваьлла а олий, юха а ша ара волуш верг хилар. Аьлчи, шена ял алсам хилийта а, хӀунда аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма дай, гӀаролехь цхьа сахьт даьккхинарг я гӀаролехьа шен бӀаьргаш дӀаса хьажийнарг Делан некъахьа, цунна и бӀаьргашна жоьжахати гур яц аьлла. Цу кепара динна а, и Ӏилма а шайн дегӀаца гайтавора цара. Аяташ, хьадисаш шайн дегӀаца гайтавора цара. Къамел кӀезиг дора, дегӀаца гайтавора цара. Тахана санна дацара, тахана дуккха а хаьа, амма кӀезиг до, амма цу хенахьа кӀезиг бен ца хаахь, делахь а шайна хууш долчуьнца Ӏамал йора цара. Ткъа араваьлча а, хьайн батт дӀакъевлина хилар ахь хьайн мара а. ХӀунда аьлча и мара дӀакъевлина ца хилча, шелонна цигахь садаӀа ца лора, эцу Ӏин чохь къаьстина чӀогӀа шийла яра, вуьшта цу Ӏинна дехьачулла а. Иштта цигахь цхьа говр яра. ВаллахӀи, цу говрах чӀогӀа къахетара суна. ТӀаьххьара йисина. Цу говрах чӀогӀа къахетара суна. Цунна яла яам йоцуш, цу говро яам йоцуша, цхьа дуткъий хьалдевлла долу сери дац, диттан. И сери даара цо. Цунна яла яам йоцуш, оццул чӀогӀа холчахь яра и говр а. Вайца волчу цхьана вашас цу говранна а тӀетисина, букъ тӀе тӀетисина, иштта шаьршо яра, и мелла а шел ца ялийта эр ду-кх цунна. Иштта цу Ӏин дехьа долчу саьнгалша а долуш, мостагӀа герга волавелира, цул тӀаьхьа дуьйна цигахьа эцу саьнгалш чохьа Ӏа а дийзира, шелонний иштта кхидӀа а. Цигахьа уьш хьа тӀе а баьхкина, тӀом эцу Ӏин чохь дӀаболабелира. Амиро хӀинца дуьйна дӀа, кхидӀа вай дуьхьал довла дезар ду, лата дезар ду, аьлча, хӀора кийча вара, цхьаьллиг цхьамма хӀан-хӀа ца бара, хӀора кийча вара, хӀора дуьхьал велира, хӀора амиранна муьтӀахь хилира. Тхоьгахь цу хенахьа, лазийча, дӀаяьхка хӀума яцара, нийса цхьа хӀума доцург. Лазийча тоха маха бара-кх, и лазар ца хоуьйтуш, и меже хьан тхузъеш. Меже тхузъеш тоха маха бара, амма кхин гена даьлла хӀума дацара, хӀунда аьлча ша ерриге а чекхъяьллера. Валлаху аӀлам.